Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan tentang ciri-ciri e, perkutut yang bersuara bagus. Semoga saja bermanfaat ulasan-ulasan dari saya. Dan jangan lupa subscribe, like, aktifkan lonceng notifikasinya, share video di bawah ini ciri-ciri perkutut yang bersuara bagus. Hal yang paling utama dalam memelihara perkutut adalah kualitas suara anggungan karena antara perkutut yang satu dengan perkutut yang lain jelaslah -jelas beda dan tidak ada yang memiliki suara yang sama atau benar-benar sama. Dari mulai segi volume, segi irama lagu dan ketukan karena itulah perkutut memiliki kriteria suara tersendiri. Agar bisa dikatakan bagus maka dari itu jika kita membeli perkutut ombiokan maka kita harus benar-benar jeli dalam memilih satu dari sekian banyak perkutut ombiokan perkutut yang memiliki kemungkinan bersuara bagus karena perkutut ombiokan tentu belum mau bunyi sehingga agak sulit untuk memilih memilih mana yang baik dan mana yang tidak baik suaranya lain halnya jika kita membeli perkutut yang sudah jadi maupun sudah manggung maupun sudah gacor karena kita bisa memantau dan mendengarkan suara secara langsung, demikianlah ciri-ciri fisik perkutut yang memiliki suara bagus. Inilah ciri-cirinya. Di antara lain adalah pilihlah perkutut yang postur tubuhnya membungkuk dan ekornya yang hampir rapat maupun rapat, menyentuh tangkringan atau bongkok udang, atau seperti udang. Karena perkutut dengan postur tubuh bongkok udang, rata-rata memiliki mental dan suara yang bagus. Pilihlah perkutut yang bentuk lehernya besar dan panjang, dengan otot-otot leher yang terasa tebal ketika kita pegang dengan jari. Karena perkutut dengan ciri-ciri seperti itu mungkin memiliki suara yang keras dan tebal. Pilihlah perkutut yang bentuk paruhnya panjang dan tebal, dengan lubang hidung menonjol seperti burung merpati. Karena perkutut dengan ciri-ciri seperti itu kemungkinan memiliki suara yang besar. Pilihlah perkutut yang bentuk kepalanya jambe nom atau seperti buah pinang muda karena perkutut dengan bentuk kepala seperti itu rata-rata memiliki kualitas suara yang bagus ciri-ciri yang lain antara lain adalah pilihlah perkutut yang lubang telinganya kelihatan atau tidak tertutup bulu atau lowong atau complong istilah jawanya karena perkutut dengan ciri-ciri seperti itu kemungkinan memiliki suara yang bagus ataupun suara yang besar pilihlah perkutut jantan yang memiliki tulang supit keras tapi agak renggang dan jarak antara tulang supi dengan bagian dadanya agak jauh karena perkutut dengan ciri-ciri seperti -ciri itu kemungkinan memiliki suara yang panjang cara memilih bakalan perkutut ombyokan atau dalam jumlah yang banyak pastinya perlu untuk dilakukan dengan teliti baik itu dalam keadaan liar atau mudah hutan maupun yang masih anakan tujuan dalam memilih bakalan burung perkutut entah itu untuk perkutut Omboikar maupun perkutut jadi ini yaitu agar anda bisa memperoleh jenis burung yang berkualitas, uh, burung yang bagus, burung yang istimewa. Kemudian anda juga tidak akan tertipu oleh penjual yang uh, curang maupun yang tidak jujur. Yang dimaksud dengan perkutut lokal yaitu adalah burung perkutut lokal hutan. Walaupun cara ini tidak hanya digunakan untuk perkutut lokal, bisa dikategorikan juga untuk pakem uh, bakem perkutut bakok dan yang lain-lain akan tetapi cara memilih bakalan perkutut ombiokan ini bisa juga untuk dipraktekkan pada perkutut bangkok sebab untuk perkutut lokal bisa dikatakan cenderung untuk persoalan katuranggan lain halnya dengan perkutut bangkok yang lebih cenderung kepada fisik dan juga cenderung pada suara manggungnya cara memilih bakalan perkutut ombyokan sebaiknya anda lakukan dengan memilih burung perkutut yang saat nangkring tenang diam kemudian pilihlah yang bentuk ekornya vertikal maupun turun ke bawah. Untuk cara memilih bakalan perkutut ombyokan, tentunya yang akan keadaan maupun dalam keadaan sehat, selain itu ditambahi juga dengan mengetahui ciri-ciri spesifikasinya atau uh, ciri-ciri tato rangganya. Ciri-ciri perkutut jantan antara lain adalah posisi bagian matanya jika diamati sejajar dengan paruh. Kemudian untuk sorot mata tajam dan juga terlihat lebar Terus kepala cenderung lebih besar, paruh lebih panjang Bubur abu-abu atau paruh hingga bagian atas mata Buburnya tutur abu-abunya paruh hingga bagian atas mata Bentuk dada melengkung ke dalam Bulu ekor panjang ketika diraba supit terasa keras Cenderung lebih keras Kemudian untuk fisiknya terlihat gagah Sedangkan untuk ciri khas burung betina yang berkualitas tentunya bisa di bisa kebalikannya dari ciri-ciri yang saya sebutkan tadi ciri khas fisik perkutut bakalan yang bagus untuk cara memilih bakalan perkutut ombyokan Anda juga harus tahu ciri-ciri khusus perkutut bakalan yang bagus atau yang tidak bagus antara lain adalah memiliki ukuran tubuh yang besar atau bulat ukuran hidung atau lubang hidung yang besar ukuran paruh cenderung panjang Gula mata terlihat bulat lebar. Jika kita amati dari samping, maka bentuk punggung maka akan terlihat menonjol ke atas. Demikianlah ulasan-ulasan dari saya dan semoga saja bermanfaat untuk anda semua. Dan jangan lupa subscribe, like, komen video di bawah ini, aktifkan lonceng notifikasinya. Salam Rahayu, salam persahabatan. Salam komandinya dari Sabang sampai Merauke. Salam sukses selalu untuk Anda semua, dan tak lupa saya ucapkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.